Hello everybody. Gott sie met junt, von wua emma jie sent. Hey, vondoag sent wie wada trigj met dit Hiatskje, wua wie aul ea sent jewast. So, un jie kjanen ons veleicht nich aul aula, oba dit es miene Fru Anna, Eva, Jake Wheeler. So, dankscheen fa jie hankomen, fa jun Hoat rutjäwen, waut Gott junt haft aum Hoat jelajcht. Un doa frei ekj mie emma wada too, weet jie, emma jiedet Mol toopkomen, dan daut es een Säajen. Un wie haben eent, waut wie nu een Stoot von jerät haben, un jefroacht haben, aus wie sullen von dit räden, un wie feelen, wie sullen dit räden, because it's een wichtjet Thema. Daut es dit, sull eene Fru wua räden? Waut sull eene Fru? Sull de Fru stell sennen ooda sull see nich? Un weet jie, daut es waut wie vondoag wellen een kjlien bät von aunschieren. Weet jie, de Bibelvarsch doa es en, wua es daut, en Timotäus, wua daut sajcht, eene Fru saul stell sennen. Un opp aundre Städen, opp väle Städen seen wie daut bie Frues dan räden. Weet jie, nu jo, ons vondoag met aunschieren. Wan doa twee veschiedne Dinja sent en de Bibel, daut deit sikj nich äwa enaunda räden, daut saul toopfoten. Daut saul toopfoten, nich soo? Wan daut sikj saul toopfoten, un emma wada Menschen sajen soo dit, dit Wuat, dit, waut hia unjen haft, sajen, dit deit sikj nich äwa, daut deit sikj nich äwa räden. Okay? Wan daut nich deit, dan woa wie vondoag een bät checken, waut daut es. So, jo, daut es waut wie krakjt wellen vondoag doonen. So, waut kjenn jie seenen, besonda jie Frues. Jie haben jie Bootschoften jebrocht un jie sent metjekomen un aules. Woo sent jie bat doa jekomen? Daut jie bloos, jie wullen de Leidaschoft aunnämen, jie wullen jie de Mana mol wiesen, woo wiet see jekomen haben. Oba waut deed jie doa? Because väle Menschen sajen, wan de Frues räden doonen, dan met de Maun Bekjsen, wudden see sajen, jie haben nich mea Bekjsen aun, jie haben de Fru de Bekjsen aun. Daut es een Wuat, waut wie nich mea sellen sajen, oba daut es waut see sajen doonen. Oba waut kjenn jie sajen? Waut haft junt daut jedonen? Well, ekj kaun sajen, ekj wudd lang ea jerät haben, wan ekj daut jedonen haud, soo aus John wull haben. Dee wull emma met mie toop räden. Un ekj wia nich reed doafäa, wäajen, krakjt wäajen de Bibelvarsch. Ekj hab väl äwa daut nojedocht, oba waut meent daut? Ekj weet daut, mie es räden leicht un ekj kaun Dinja uk väl, waut mie leicht dietlich woaren, mie klikjt daut. Jo. Oba waut saul ekj met daut doonen? De Fru haft nich toom räden, stell sennen mott ekj, waut saul ekj nu met daut doonen? Un ekj deed kjeenmol nich wäajen, ekj jleich nich Dinja to doonen, jäajen mien ieejnet Jewessen to gonen, because dan feel wie ons boolt schuldich, wan wie jäajen ons ieejnet Jewessen gonen. Wow. Un bat mie daut bloos mol soo kloa wort, doa wia eene besondre Uasoak fa, wuarom Paulus daut sajen deed. Paulus haud eene Uasoak, wuarom hee daut soo sajen deed. Because daut es eene Städ, wua krakjt dan eene Tiet wia, wua de Frues väl Dinja uttolajen un to sajen. Because wie motten weeten von wua wieren de Frues ver däm. Besonda väle Frues wieren Sklowen to dee Tiet, ekj jleew meist aule. Un dan, un nu kjeem Jesus un muak dee frie, un dee kjeemen toom Gloowen, un dee wieren oppjerecht, un ekj sie nu frie, daut es Klutt opmoaken un väl mol rutloten, nä? Un dee wieren frie, un dee wieren oppjerecht, un dee räden aulawäajen mank, un dan opp eemol sajcht Paulus: "Lieet ieescht mol von june Mana. Rät nich aulawäajen mank, daut jeit je soo onordentlich too, wie kjennen ons nich vestonen, wan wie aule toojlikj räden." Wow. Wie weeten daut sea goot, wan wie oppjerecht sent, wan wie aule toojlikj räden. Un nu deed Paulus dee trajchthalpen: "Rät nich aule toojlikj, lieet ieescht von june Frues." Ekj meen, june Mana. Jo. What about, wan et ieescht waut sent, wia de Tiet, Luther, waut von Paulus dan wudd haben fresch jeschräwen, wudd hee stell sennen jesajcht haben? Wow. Un dan wudd hee jesajcht haben: "Dankscheen, daut jie jelieet haben, nu sie jie aul reed, om daut jie uk Dinja sajen kjennen." Because wan Paulus stell wudd jesajcht haben: "Frues, jie siet stell to aule Tiet un fa emma han", dan wudd daut Wuat sikj jäajen äwaräden. Jo. Dan jeit daut gaunz jäajen waut Jesus, waut wie selfst von Jesus seenen. Soo, nu hast du de, oba woo, es daut nu bloos dies, es daut nu bloos opp eemol haustich bloos kloa jeworden, ooda wurscht du even sajen, de Bibel jeft die Frieheit to räden? Jo, dee jeft ons aule opp een Deel Städen Frieheit. Wow. Mie wia sea wichtich, waut Eva hia säd. Doawäajen, saj du, waut sajchst du von daut? Well, mie wia daut sea, sea wichtich von ons zemorjes, wan wie Message hauden, nich? Daut, wan du von jerät woat von de Jeburt, because wie sent en Dezemba. See, de gaunz ieeschte, see, daut wia lang verhäa jeprofezeit worden, daut Jesus wudd to Welt komen. Oba de gaunz ieeschte Persoon, waut de Norecht kjrieech, nu es de Tiet, nu woat hee komen, wia eene Fru. Wow. Jo. Un wan Jesus von doot oppstunt, de gaunz ieeschte Norecht, de gaunz ieeschte Persoon, dee Norecht kjrieech, wia wada eene Fru. Jo. Un daut, es daut nich daut de jratste Bootschoft, waut jemaunt haft kunt brinjen, daut wia eene Fru, waut daut rutbrinjt un sajcht: "Ons Heilaunt es oppjestonen." Amen. Ons Heilaunt es oppjestonen, es oppjestonen. Un weet jie, daut sajcht nich Paulus, daut sajcht nich irjent een aundra, daut sajcht Jesus selfst met siene Wieed. Go saj miene Jinja. Jo. Go saj miene Jinja, nich? Un weet jie, Un jie waut Mana, waut daut nich jlikj doonen, waut june Frues räden, dan weet jie waut, ekj kaun noch emma, wan ekj irjentwua räd, wan ekj daut weet, miene Fru es doa bie Sied. Ooda dee met mie toop een Video moaken, dan weet jie, ekj sie enj enne Loft, wan dee met mie toop een Video moaken. Ekj jlikj daut, because ekj weet, daut haft schentlich väl Weisheit. Daut haft mie uk väl kunt halpen. Un wie motten daut mau aundasch aunkjikjen, aus daut es de Fru, wie motten aunkjikjen, wie sent toop en Gott sien Kingdom, schaufen wie. Wow. Un dan woat et opp eemol gaunz aundasch sennen, nich? That's right. Waut sajchst du, Jake? Jo, like, vetalt wie emma hia, waut weet daut? Jo, wiels aun daut jie sharen, daut jie uk wie aus Frues räden, un besonda daut Paulus to dise Frues säd, nu doot fa Tiet met stell sennen un lieet ieescht mol tus von june Mana. Dan froag mie daut bie, woo wia daut en daut Oole Tastament? Doa wia de Mana deeden de Bibel sea lieren un studien. Dee wisten krakjt, waut daut Wuat Gottes sajen deed. Even wan een Kjint ieescht 12 Joa oolt woaren deed, dan wort hee en een Mauns Position nenjesat. Un dan funk dee aun de Tora to lieren. Dee funk aun de Bibel to lieren un dee wisten krakjt, waut daut schriewen deed. Un ea daut Kjint 12 Joa oolt wia, bleef daut actually bie de Mama. Bie de Frues. Dee worden nich soo jelieet. Wow. Oba nu kjeemen see en Freedom nenn en Christus. Krakjt aus Galata sajen deed. Jie sent frie. Oba brukt daut to rajchte Dinj. Nu kjeemen see doa nenn, un nu kjennen see opp eemol vetalen, nu deeden see veleicht bloos met daut bät, waut see weeten deeden, veleicht Dinja sajen, waut sikj veleicht opp eemol een bät äwa räden deed. Un dan sajcht Paulus, hey, dit jeft confusion. Veleicht sull jie ieescht een bät deepa lieren un dan aunfangen to räden. Krakjt wie Mana. Wie jlikjen ons secha to sennen, wan wie eene Bootschoft brinjen doonen. Un krakjt soo woaren de Frues, sullen de Frues sikj secha sennen, wan see eene Bootschoft brinjen doonen. Weeten, waut sajcht daut Wuat Gottes werkjlich. Wow. Gaunz jeneiw. Because eene Fru es eent, waut aula oppjeräacht. Un ekj weet daut, wan, Leichta to benachen. Jo, wan eena irjentwua, dee woat veleicht irjentwua nenn jumpen un Dinja doonen. Un dan, ekj sie uk soo, ekj jlikj uk irjentwaut to doonen. Oba ekj dan noch mol soo, oh, nu wacht een bät. Un daut es fein. Ekj jleew, wua daut räden deit, besonda wan wie räden, kjikjen doonen, en 1. Korinta, wua daut räden deit von, wie sent de Haupt. Un de Fru saul äa Haupt bedakjen, daut meent, daut es de Maun. Yes. Un wan daut de Maun es, waut hee saul, dan saul de Fru daut respakjten, wan de Maun noch veleicht sajen deit, saul noch veleicht met lieren un Dinja, wan een jeistlicha Maun es. Wan hee jefelt es bie dän Heiljen Jeist. Amen. Dan sullen de Frues nich proowen, opp ons äwa to rannen un sajen, wie woaren wäm leiden, wan du nich woascht, wie woaren wäm leiden. Wie sullen sennen, nich? Ooda waut Un Gott es verschaft daut nich soo stoakj. That's right. Because eene Persoon, ekj saj een gaunz kort Stekj, wan du weetst, daut eene gottesferchtje Persoon es, dan weetst du, kaust du vetruen. Because dee haft dän Heiljen Jeist un dee woat, wan dee uk dan jrod ut däm Fleesch waut Dinja doonen, oba wäajen dän Heiljen Jeist haft de Heilje Jeist, woat dee denkjen haben. Un wan wie woaren ons hanjäwen, dan woa wie daut to seenen kjrieen un woa wie toostonen. Un gottesferchtje Menschen kjenn wie met Dinja aunvetruen. Dee woaren nich bloos fuaz aulawäajen äwarannen un aulawäajen. Daut jeft soone Tieden, wua wie woaren, wan wie woaren em Fleesch jeläft haben, enne Städ em Jeist. Oba wie woaren nich doabie bliewen. Wie woaren daut enseenen. Wie brucken nich soo Angst haben, nu woat dee bloos genau aules doonen, waut jäajen Gott jeit. Wow. Wan wie dän Heiljen Jeist haben, daut es jo ons, wäa ons guiding deit. Wäa ons opppaust, daut wie nich aul de onschuldje Dinja bloos doonen, waut ons Fleesch velangt. Un doawäajen mott wie mol dän Heiljen Jeist mea vetruen aus ons selfst. Wow. Wie doonen soo väl, wie vetruen ons väl mea aus dän Heiljen Jeist, un doawäajen moak wie soo väl schauselje Dinja aule Sorten. Oba wie vetruen nich dän Heiljen Jeist aun ons. Un wan daut nu soo steit, wie daut bloos Mana sullen räden, wuarom fält ons daut Heilje Heiljen Jeist? Dan lot dee daut Hus nu aula rejieren un kontrollen, soo aus et fält, wan dee daut haben von Gott jekjräajen, waut et fält. Daut es opp eene aundre Städ sajcht, wie sent aula eent aun Christus. Jo, un wan daut sajcht en, wua wie kjikjen dan besonda en Aposteljeschicht 2, wua Jesus dän, dee säd, see sullen en Jerusalem wachten, bat de Heilje Jeist äwa dee kjeem. Un dan fuaz no daut, wan dee schon dän Heiljen Jeist kjrieejen, dan sajcht daut, du, en de latste Tiet woat de Heilje Jeist utjegoten woaren, Mana un Frues woaren profeetisch räden. Wow. Waut een profeetischet Wuat, wan du een profeetischet Wuat sajchst, es soo väl aus ekj weet nich, daut meent, someone woat sajen. En de Tookunft. Un waut en de Tookunft woat passieren, daut es nich soo, waut de Stal es. Wan wie kjikjen en Filippus 21, sorry, Aposteljeschicht 21, Filippus siene Dochta, un wan wie daut mol läsen, waut daut doa sajcht, waut daut wia, daut wieren vea Dochta, un dit wia en Aposteljeschicht, wua Jesus aul wia en dän Himmel jefoaren. Waut passieed? Daut wia, Filippus wia eent von de säwen, nich? Oba läs daut mol, dee poa Varsch, waut daut doa sajcht. Bloos om ons kloa woat, doa sent beid Sieden. Doa es nich bloos eene Sied von Frues. Waut sajcht, Aposteljeschicht 21, Varsch 8, woa ekj wieda läsen. Dän näakjsten Dach veleet wie, dee wie met Paulus wieren, un kjeemen no Caesarea un jinjen doa bie dän Evangelist Filippus em Hus nenn, dee eena von de säwen wia. Dee haud vea onbefriede Dajchta, dee de Gow hauden to profezeien. Un aus wie doa ieescht mierere Doag wieren, kjeem Agabus, een Profeet von Judäa, doa haud jeft Profeeten, daut funk ekj hia soo doll. Dee neem Paulus sienen Gurt vom Kjarpa un bunk sikj doamet de Henj un de Feet un säd: De Heilje Jeist sajcht: Dän Maun, däm disen Gurt jehieet, woaren de Juden en Jerusalem jrod soo binjen un de Nich-Juden en de Henj jäwen. Dan hia vetalt hee bloos waut met däm woat passieren, nä? Oba de vea Profeeten räden derch dän Heiljen Jeist. Jo, de vea Mejalen, dee deeden äwa Paulus profezeien. Paulus, dee waut wie soo sea jlikjen doonen, dee vea Mejalen, dee äwa däm profezeien. Come on! Onbefriede. Un dan, noch, oh jo. Soo, weetst du waut, wie wellen hia nich äwa spotten ooda irjentwaut. Oba wie motten doaraun denkjen. Dit es wichtich, de Bibel rät doa kloa von. Daut es een fleeschlichet Denkjen waut wie haben, wan See, wie kjennen daut hia, dise vea Frues haben jeprofezeit äwa Paulus. Jo. Un dan, wäa kjeem doa noch? Agabus. Kjeem noch een Maun. Dan kjeem noch een Maun. Aha. Dan sajcht hee uk, hey, jo, ekj saj daut uk, dis Paulus neem dän Belt loos un binkjt dän Henj un Feet un sajcht, soo es dit waut en Jerusalem jebungen woat un woat de Reema en de Henj jejäft woaren von de Juden. See, waut meent Profezei? En de Tookunft räden. Jo. Daut, wan wie dän Heiljen Jeist haben, daut Paulus opp eene Städ, ekj wensch daut jie aula profeetisch räden kunnen. Och, 1. Korinta 14, sea kloa. Jo, un doa wia een grootet profeetisch räden, daut en de Tookunft räden. Un dan 1. Korinta 11, waut wie aula soo sea jlikjen, doa sajcht daut, wan de Fru profeetisch rät, saul dee äa Haupt bedakjt haben. Krakjt wie räden, de Maun es ons Haupt. Un doawäajen, wie, ekj sto 100 Prozent, soo aus ekj vestonen kaun, wie motten unja dän Maun sennen, daut ons Haupt bedakjt es. Because wan wie doa väakomen, dan sent wie nich unja de Schutz. De Maun es ons Schutz. Oba doa sajcht daut wada, de Fru woat profeetisch räden. Oh, come on. Waut sell wie profeetisch räden to wäm, wan wie nich Rajcht haben to räden? Ons Maun saul ons lieren. Soo to dän sent wie nich, because dee saul to ons. Un en de Kjoakj sell wie nich Bootschoft brinjen, because wie sellen tus, de Maun saul ons lieren. Un de Frues woaren profeetisch räden, dee woaren Dreem haben, dee woaren Visions haben. Ekj finj daut woll. Weetst du, daut es soo wichtich. Doa mott eena denkjen. Jo, wan wie daut nu aundenkjen, dan, doa sent twee Dinja, wua wie motten sennen. De Bibel rät von beid Sieden. Dee rät von beid Sieden. Un wie kjennen nich eent bloos en de garbage nenkjlietren un eent soo huach häwen. Gaunz vesecha, wan de Fru ieescht Äwahaunt nämen deit un dee prooft dise Dinja to doonen. Jo, okay, dan woa wie doa met dealen, woa wie doa sennen met to doonen. Oba noch soo wiet aus ekj jeseenen hab, besonda ons hia un soo, de Frues hia un soo. Ekj hab soo jreslich väl jelieet von dee. Because dee haben, dee wellen mea lieren. Un daut Dinkj es, waut mie hia jrods biefelt, doa woat emma fuaz dis Utdruck jebrukt. Oh, nu well de Fru Kontroll, nu well see äwanämen. Jleew jie, ekj wudd wellen räden, wan ekj daut nich wist, daut Gott haft mie daut jejäft, un daut, wan ekj well jehuarsom sennen un mea von Gott kjrieen, dan mott ekj miene Gow brucken, no matter what. Wan ekj dee nich woa brucken, dan kaun Gott mie nich mea jäwen, because ekj begrow daut. Oba wan ekj deed no mien Fleesch, no waut mie leicht es, dan wudd ekj jlikj enne Stell to sennen. Väl leichta doa unjen setten un nuscht sajen. Because du best veauntwuatlich, wan du rätst un lieescht. Daut es eene groote Veauntwuatunk. Un mien Fleesch wudd daut aus Angst fa Fäla moaken. Oba wan ekj saj, ekj kaun daut aum Jeist, dan doo ekj daut aum Christus sien Haunt jehuarsom to sennen. Wow. Ekj kaun goanich ut mie selfst räden. Wan ekj ut mie selfst doo, ekj hab kjeen Velangen doano. Ekj hab kjeen Velangen no, Jan aules wajchtonämen, sajen, ekj well leiden. Daut es väl to eene groote Veauntwuatunk. Daut es eene groote Veauntwuatunk, waut de Mana haben, to leiden. Un daut wie, de Frues doa unja sent. Oba wan wie woaren toop schaufen, dan woat daut connecting. Un krakjt soo, daut es een Ehespel, een Eheroll, daut de Maun es bowen de Fru. Un en Christus sent wie jlikj. Jo, Korinta 11, Varsch 11 sajcht. Jo. Oba bie Christus sent, es de Fru nuscht onen dän Maun un de Maun es nuscht onen de Fru. Wow. Jo. Soo kloa. Jo. Oba, un daut es waut ekj jewess aun denkj, daut, waut krakjt waut jie hia aula räden, nä. Like, soo väl Menschen sajen, even Prädja, ekj daut hia sajen, wan de Fru doa räden deit, de Mana, dee veloten sikj. Dee sent, de Fru, dee saul nich räden, because dee saul nich soo stonen. Ekj well bloos sajen, wan wie soon Trubbel haben, dan woa wie met ons still. Because miene Fru, dee latst brocht eene Bootschoft. Dan woaren dee los met de Fru bie Antwuat vebiegonen. Jo. Kjeene Fru. Because miene Fru, dee woat eene Bootschoft brinjen, dan saut ekj doa unjen, dan kjikj ekj doa aun un ekj horcht doa. Un opp eemol hastich, un jie kjennen waut emma jie wellen von dit jleewen. Oba ekj saut doa, un dan opp eemol sach ekj doa nich aun mea bowen. Ekj sach doa, doa räd eene aundre Fru, un ekj saut doa un horcht, un ekj neem opp, un ekj wia dankboa, un ekj wia soo dankboa, ekj kunn lieren von doa. Un opp eemol hastich dan, ha, dan sach ekj, doa wia auna. Un dan wia de Holy Spirit, waut mie daut säd, de John, ekj well han, du saust nich diene Fru soo aunkjikjen, daut es diene Fru. Ekj well han, du saust kjikjen, ekj räd doa. Ja. Wow. Amen. Wan wie daut mol kunnen aus Kjoakj, wua wie hankomen. Wan wie mol aum sikj kunnen aula sajen, dit es nich de Mensch, dit es Jesus Christus, waut doa rät, wiels dit schieet mie aun. Jo, waut mie hia jrod bloos biefelt, daut du hia sajchst, wie motten weeten, de Soton es jekomen om ons enbrinjen. Wan dee daut Poat kaun ons enbrinjen, daut kaun ekj, Gott sien Rikj besteit von Mana un Frues. Wan hee nu bloos de Haulft kaun brucken, dan kaun hee ons enrieten, daut nich aules jebrukt woat woaren. Un Eenichkjeit es Krauft. Un wan de beese Fient kaun Eenichkjeit en ons enrieten, dan haft hee väl, väl jewonnen. Väl von Gott siene Krauft kaun vedoawen. Doawäajen es et soo wichtich, daut wie en Eenichkjeit stonen. Amen, amen, amen. Un krakjt soo, hia uk, wan jie dise Dinja seenen, dan besonda du, Eva, du hast uk eene Bootschoft jebrocht un soo. Waut kaust du sajen? Un ekj weet daut, du hast hia mol jesajcht, die deit daut soo wee, wan du sitst, woo Frues unjadrekjt sent von äare Mana. Woo deit eene Fru, wan dee unjadrekjt es von äa Maun, waut dee nervös kaun verwoats gonen? Kaun dee Fru dan noch jeistlich wausen? Ooda kaun dee Fru verwoats gonen, wan de Maun emma dee well Kontroll met Dinja? Mie wia daut wichtich, waut du metdeelen deist. Waut kaust du sajen von daut? Eene Fru kaun bloos nich wausen. Daut es krakjt soo aus wan wie een Seed saten un wie staupen doa, waut äwa daut bestekjen mott. Eene Fru kaun wada jebuaren woaren, oba Gloowen woat gaunz jestekjt, wan dee nich de Frieheit haft to wausen. Krakjt soo aus eene Stua. Mie jaummat daut beschrakjlich sea, sea. Wie kjennen hia met Menschen toopkomen, waut wie wellen. Wie seenen daut aulawäajen. De Frues woat soo schrakjlich sea, sea unjadrekjt. Dee roaren un dee sajen, ekj hab soon Hunga, mea von Gott to lieren, oba ekj kaun nich. Krakjt soo aus ekj aul säd, daut es emma, eene Fru haud nich mol daut Rajcht, de Bibel to läsen. Daut wia bloos fa de Mana. Jesus es jekomen fa ons aula, hee es nich bloos jekomen fa de Mana. Un wie aus Menschen, wie haben daut noch emma sea soo, dit es bloos fa de Mana. Bloos fa de Mana. Un daut deit mie soo sea wee, wan ekj daut see. Waut fa een schrakjlichen Hunga. Daut es krakjt soo aus eene Plaunt, dee darscht soo schrakjlich no Wota. Du motst daut auntinjen, soo daut du nu best mott vedrieejen. Krakjt soo es daut met eene Fru. Wan de Mana, dee best unjadrekjt un du kaust nich, wan dee noch wellen waut sajen, de Heilje Jeist openboat mie daut, oh, daut woat nich stemmen, because daut es nich derch de Maun jekomen. Jo. Dee Maun, it's like dee stekjen äare Frues met Jewault. Jo. Wow. Un mie kjemt hia bloos aun, un wie motten weeten, wuarom wieren de Frues unja een Fluch. De Sind wia derch Eva en de Welt nenjekomen. Eva wia de ieeschte, waut jesindicht haud. Un doaderch daut Eva jesindicht haud, nu kjeem doa een Fluch opp de Frues. Oba wäa kaun dän Fluch bräakjen? Wow. Jesus. Wua wort et toom Enj jemoakt met dän Fluch, daut de Frues weinja wieren? Aum Kjriez. Aum Kjriez, 100%. 100%. Un doawäajen, Groot, wie vetruen, dit haft somewhere ons Uagen opjemoakt. Wie sent krakjt doa bennen jewast. Gaunz kort, noch een poa Joa trigj. Un wie doonen kjeen, that's right. Wie doonen kjeen vedaumen, wäa daut dit nu sajen deit, Frues sellen nich räden, because wie sent gaunz soo oppjewossen. Oba wie wellen bloos han, daut dee Mensch kaun rutkomen. Frie woaren. Frie woaren. Un jie jleewen veleicht, wie doonen jlikjjeltich met dit omgonen, wan Frues Bootschoften brinjen un dise Dinja. Ons es daut wichtich. Because daut hab wie derchjedocht un derchjebät, daut es nich bloos een Feld aun Spien, wua ekj kaun prädjen, nu go ekj. Un ekj wudd uk kjeenmol doa nopp gonen räden, no, ekj wudd han met Jicken jerät. Ekj erkjläa am, waut mie es kloa jeworden, un ekj froag am: Waut kaun ekj von die lieren? Stemt daut, waut mie es kloa jeworden? Wie räden doaräwa toop, wie bäden doaräwa toop. Un dan jeft hee mie Frieheit un sajcht: Okay, jo, dan go räd. You know, daut Heilje Jeist haft die jejäft. Ekj wudd nie nich bloos sajen, nu woa ekj äwa die äwastaupen. Gott haft mie jewäsen, de Heilje Jeist haft jerät. Mie es nu endoont, waut du denkjst, ekj go. Soo wudd ekj kjeenmol. Because ekj hab nich daut Rajcht, because ekj sie unja am. Jo. Wow. Wow. Un daut es soo interessaunt. Soo, jo, wie wellen wie sajen, läs selfst de Bibel, jo, ekj hab hia noch een Bibelvarsch to läsen, okay, jo, yes, go ahead. Daut es Reema 16, Varsch 1. Doa sent noch mea Utläajungen, dee räden, eene Utläajung rät soogoa von Diakon. Oba dit es de plautdietsche Utläajung, kjeene plautdietsche Schreft. Un daut sajcht, ekj laj noch een goodet Wuat aun fa onse Sesta Phoebe, dee en de Jemeent en Kenchrea deent, daut jie äa em Harn oppnämen, soo aus daut de Heilje tookjemt, un daut jie äa en aul äare Jeschaften biestonen, wua äa daut fält. See haft väl aundre un mie selfst uk jeholpen. Un en de aundre Utläajung sajcht daut een Diakon, nä? De Diakon sajcht daut doa soo. Un wuarom haft Paulus dit jeschräwen? Hee mott fa sikj en Trubbel jewast. Daut hee de Fru nich wull unjastetten. Hee säd: Nämt dee opp, soo aus de Heilje tookjemt. Wow. Un dan wudd hee sajen, na, daut es bloos een Diakon. Un nu woa wie bloos mol kjikjen. Waut deed Filippus? Wia een Diakon? Dee wort vom Jeist jedräwen, sest wua han, wajchjenomen. Un jinkj doa Evangelium metdeelen, wua hee opp dän Wäaj wia, vetald hee daut Evangelium. Un Stefanus? Stefanus, dee deed Prädicht soo lang bat see am doot hielden. Un daut wia mea aus waut wie vondoag jleewen, dit es bloos Diakon, dee deed bloos een bät Jelt halen. Daut es noch mea doahinja. Amen. Daut es soo sea kloa. Daut freit mie, waut du hia sajchst. Daut es soo, un to dee Tiet, een Diakon, daut wia eena, dee jeef sikj han, daut wia, dee deed ieescht kjikjen, aus dee gaunz sikj hanjejäft wort fa Gott, un dan deed hee dän doa nenn Jefelt mie, nämen. Heiljen Jeist saul dee sennen. Jo, dan deed hee dän doa nenn nämen, nich nenn wälen, nenn nämen. Un dan deed hee dee sajen, nu sie ekj jegonen enne Oabeit sennen. Un du wieescht, daut hia en Zigarett, daut es de aundre, eene Äwaschreft sajcht, daut es een Diakon jewast. Un nu dit, nu sikj daut hia, Paulus, soo aus de Rädna, dee haft jedeent doa. Dee sajcht, hee haft am selfst väl metjeholpen. Jo. Daut wia eene Fru. Daut wia eene Fru, un du weetst, wie best Mana un Frues, jie han june Oabeit to doonen opp dise Ieed. Sieekjt june Frieheit en Christus, nich aun Menschen. Amen. Weetst du, mie felt hia bie dise Doos hia. Ieescht wan Eva hia räden, daut es veleicht mea eene oole Doos, oba daut es okay. Weetst du, een Fesch, dee well nich schaufen. Een Fesch, wan du die een Fesch kjeepen deist un du woascht die en soone groote Doos nämen, wan daut een nata Fesch es, dee woat bloos soo un soo väl jrata aus. Wow. Du blifst doabie. Un wan du dän wurscht, ekj kaun hia nich eene groote Doos, oba wan du dän wurscht enne groote Doos nämen, eene Doos, wua nich Wota bie blift, opp een aundret Dinkj, oba ekj, daut es een Biespel, wan een jrata Dinkj wia, dan kaun een Fesch jrata aus. Krakjt doa, wua du dän nenstalen, es waut dee woat. Daut es interessaunt. Daut Dinkj es noch lang nich voll, oba de Fesch woat nich jrata aus. Un daut es waut et es vondoag en onse Dinja, wua wie nengonen. Wan du un ekj een Hoat han to mea lieren, Gott woat ons mea wiesen. Oba wan wie nich han, un wie sent bloos somewhere en onse Doos ons nenjestopt, du un ekj kjennen ons selfst wua nenstoppen, wan wie nich mea lieren, dan woat Gott ons nich mea jäwen. Oba weetst du waut? Mie un ekj weet daut dise uk, dise dree hia, waut hia sent, wie han aul soo väl, waut wie froagen, Gott, waut woascht du ons mea jäwen? Wow. Un ekj, mie felt, mie kjemt et hia bloos doa to sajen, Hoat aunschieren, von aundre to läsen doa, daut dee dise Fru sellen unjastetten, daut see de Heilje tookjemt. Wow. Waut es daut Wuat heilich? Doo wie ons aus Heilje bekjanen? Come on. Ooda doo wie ons bloos bekjanen aus eena, waut du jleefst, waut daut Wuat vestonen deit, un well jiedrem een rechten met daut Wuat? That's right. Daut Wuat sajcht, Jesus säd: "Ekj woa junt nich rechten aun jan Dach, oba daut Wuat woat junt rechten." Soo, ekj jleew, wan wie woaren de Bibel läsen aus een heilja Mensch un werkjlich Gott froagen: "Ekj well die vestonen, soo aus de Heilje doa tookjemt." Jo. Dan woa wie goanich mea brucken aundre rechten. Dan woat daut Wuat ons rechten. Amen. Un wie woaren ut dise Boxen rutkomen. Un wie woaren aun Christus wausen, soo aus wie noch kjeene Ea haben. Powerful. Amen. Powerful. Powerful. Ekj hab krakjt hia groote revelation. Halleluja. Stemt soo krakjt. Daut Wuat deit ons selfst wiesen, waut wie sellen doonen. Yes. Wan wie daut lieren, dan wan wie, oh man, daut es soo goot. Soo goot. Daut sajcht, jie woaren bie june ieejne Wieed jerecht. Yes. Un wan wie emma sajen, aus eena von Frues rät, dan es daut uk fa ons. Because wie haben daut nich vestonen, wie gonen jäajen ons ieejnet Jewessen. Yes. Jo, soo aules waut wie doonen, waut wie nich em Gloowen doonen, es Sind. Reema 11, Hebräa 11 Varsch 6. Jo. Halleluja. Ekj weet nich. Soo, jo, ekj weet, daut es noch Hebräa 11. Ekj weet nich, ekj weet nich, wua see, wua daut es soo. Oba jo, hey, dankscheen fa hia met ons sennen. Ekj well sajen, doot wieda, komt wieda nenn, doot subscriben, doot wieda dit met ons nenn komen, wie wellen noch mea Dinja derchgonen. Oba dit denkj wie ons sea, sea wichtich. Yes. Wie haben aul latst een Video oppjemoakt un wie wisten, jo, wie wisten aul bloos mässich, woo wie daut sullen, because wie feelen, daut wie sullen noch eent, nu doo wie noch eent oppmoaken, weetst, wie wellen noch mea oppmoaken, oba ekj hop, dit kaun ons jratret jäwen, mea Menschen kjennen frie woaren, nä? Mea Gott kjanen lieren. Amen. Soo, wie weeten een poa kjliene Tools un daut Tools woa wie rutjäwen, dan woat et jrata woaren. Amen. Halleluja. Halleluja. Soo, ekj well mau sajen, dankscheen, waut jie aula sent jekomen. Gott säajen met aul dee, waut dit jehorcht haben. Un jo, blieft aula mootich. Un dise Frind uk. Soo, jo, lot